Qalu, berkata mereka itu sahabat, "Wa ma riyadul jannah?" Apa itu kebun syurga? Ya Rasulullah, wahai Rasulullah. Qala, "Hilaquz zikri," halqah zikir, nyan kebun syurga. Ha, nyan kebun syurga, arti jih, ureuëng nyang na lam halqah zikir nyan akan berada di kebun syurga teungoh uroe akhirat. Ha, maka, meunyoe peureulée beutrok kebun syurga, ha, tanyoe inan taduek bék talewati. Ha, meunyoe ka takalon inan na kebun syurga, bék lewat inan jak, duek-duek ju inan. Jak refreshing inan. Fa inna lillahi ta'ala sayyaratin minal malaikah. Karena bah sungguh Allah, bagi Allah Ta'ala, itu na pengembara daripada malaikat. Yatlubuna hilaqa zikri, yang mencari mereka itu akan halqah zikir. Allah na malaikat, na keulompok malaikat geuciptakan, gobnyan siga wét-wét bak donya nyoe geujak seutôt jamaah-jamaah zikir, halqah-halqah zikir. Sinyan buet nyang geumita. Ha, seutôt pat na, intelijen ju, kok jih jak seutôt pat nyang na halqah zikir. Nyan malaikat nyan, nyan buet. Ha. Faida atu alaihim, faida atau alaihim, haffu bihim. Apabila datang mereka itu, di atas mereka itu ahli halqah zikir, meliputi mereka itu dengan mereka itu. Ha. Nyan apabila geureumpok ahli zikir, nyan geugabong droe geuh inan. Para malaikat inan juga berkumpul malaikat nyan. Ikuti malaikat. Nyan dalil, nyang saboh dalil. Wa rawaina fi Sahih Muslim. Dan kami riwayat lam kitab Sahih Muslim. An Muawiyah, sallallahu alaihi wasallam, radhiyallahu an. Annahu qal, bahwa sungguhnya Muawiyah berkata, kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala halqatin min ashabi. Ha. Keluarlah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di ateueh halqah daripada sahabatnya. Pada uroe Nabi neuteubiet rumoh. Para sahabat teungoh duek-duek na lam masjid, teungoh geuglong berkumpul inan. Sahabat Nabi teungoh berkumpul. Duek ramé-ramé. Qalu, faqala, "Ma ajlasakum?" Maka berkata Nabi, "Apa yang membuat kamu duduk?" Ha. Hai peubuet duek-duek inan, tepat-tepat. Tanya Nabi. Qalu, menjawab mereka, "Jalasna nazkurullaha ta'ala wa nahmaduhu ala ma hadana lil Islam." Kami duduk, kami berzikir akan Allah Ta'ala. Dan kami memuji akannya Allah karena barang yang menunjuki ia akan kami bagi Islam. Wa manna bihi alaina, dan Allah telah memberi nikmat dengannya Islam di atas kami. Hai Rasulullah, kamoe nyoe duek-duek inoe, kamoe berzikir keu Allah. Kamoe memuji Allah karena Allah ka geubri nikmat keu kamoe sehingga kamoe meureumpok agama Islam. Kirém droe Rasulullah sehingga kamoe ka jeuet keu ureuëng Islam, ka jeuet keu ureuëng beriman, merasa cukup bahagia. Maka kamoe nyoe berzikir keu Allah di sinoe, kamoe memuji Allah, bertasbih. Ha, karena Allah geubri nikmat keu kamoe. Qala, berkata ia, "Allahi ma ajlasakum illa dzaka." Demi Allah, tidak mendudukkan akan kamu kecuali demikian. Beutôi nyan ka duek-duek nyoe untuk berzikir karena nyan. Ha, nyan kata duek-duek nyoe mandum nyoe beutôi memang duek untuk berzikir, memuji Allah. Qalu, "Wallahi," berkata mereka itu, "Wallahi, demi Allah, ma ajlasana illa dzaka, tidak mendudukkan akan kami kecuali demikian." Demi Allah, kamoe duek nyan cit nyan tujuan, keu mamupai inoe. Ha, keu jak bahai brôk putôh jak cang pana. Tapi inoe kamoe duek berzikir. Demi Allah, ya Rasulullah. Qala, kemudian neukheun lé Nabi lom, "Amma anni, adapun sungguh aku, lam astahlifkum tuhmatan lakum. Tidak aku tuntut sumpah akan kamu karena tuhmah bagi kamu." Hai, hana payah kamu sumpah tadi. Ha, lôn hana lôn yue bak gata meusumpah demi Allah memang nyan. Hana yue meusumpah. Peue payah meusumpah tadi meuteuyue dan toyue. Karena meusumpah nyan tuhmah. Ha? Na meuresiko, hana lôn meusumpah, bèk kamoe meusumpah tadi. Ha, nyoe lôn peugah ata nyoe kon untuk lôn yue meusumpah ka awak ureueng droeneuh. Walakinnahu atani Jibril. Ha, tetapinya datang akan aku Jibril, trok Jibril bak lôn. Ha, wahai Nabi. Jibril trok bak lôn. Fa akhbarani, geujak peugah bak lôn lé Jibril, "Annallaha ta'ala yubahi bikumul malaikah." Bahwasanya Allah Ta'ala membanggakan dengan kamu akan malaikat. Ha, Allah geupeubangga awak gata bak malaikat. Geubangga-bangga lé Allah gata nyoe bak malaikat, ikalon lé hamba lôn. Peue deungon peulaku. Artinya, geupeubangga lé malaikat. Menunjuki nyan sesuatu yang mendapat pujian dari Allah, yang baik di sisi Allah, nyan yang paling berharga. Nilai meunyoe ka keubanggaan Allah pulo. Ha. Nyang badé nan keulebihan majlis zikir. Nyang kadua boh tadi. Wa rawaina fi Sahih Muslim, dan kami riwayat lam kitab Sahih Muslim pula daripada Abi Sa'id Khudri dan Abi Hurairah. Annahuma syahida ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Bahwa sungguh keduanya naik saksi keduanya di ateueh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Annahu qal, bahwa sungguhnya Rasulullah berkata, ya. Ha, pertama Abi Sa'id Khudri, yang kedua Abu Hurairah. Dua geuék saksi bahwa Nabi na neupeugah sesuatu. Pun neupeugah Nabi. Kesaksian jih Abu Hurairah dan Abi Sa'id Khudri. Annahu qal, bahwa sungguh nyana Rasulullah berkata ia, "La yaq'udu qaumun yazkurunallaha ta'ala illa hafathumul malaikah wa ghasyiyat-humur rahmah wa nazalat alaihimus sakinah wa dzakarahumullahu ta'ala fi man indah." Tidak duduk satu kaum berzikir mereka akan Allah Ta'ala, kecuali menggabung akan mereka itu oleh para malaikat. Nyang geukeulileng lé malaikat. Nyoe na saboh kaum duduk berzikir keu Allah. Nyang geuduek hinan geupeubuet-buet nyang geuyue lé Allah ikhlas karena Allah. Nyan malaikat turut serta. Wa ghasyiyat-humur rahmah, dan menutupi akan itu oleh rahmat. Ha, nyan treun rahmat. Ha, neupeutreun rahmat lé Allah lam keulompok nyan. Keulompok nyang sedang berzikir. Wa nazalat alaihimus sakinah, dan turun atas mereka itu ketenangan. Timoh ketenangan batin, geubri geupeutreun ketenangan batin lé Allah. Hati akan tenang, bahagia. Ha. Oleh nyan, wa dzakarahumullahu ta'ala fi man indah, dan menyebut akan mereka itu oleh Allah Ta'ala pada siman di sisinya. Ha, nyata bunoe, neupeubangga-bangga, neusebut lé Allah kaum nyan bak para malaikat di langét. Dipnan hebat, ha, di sisi ahli langét dan juga nilai di sisi Allah kelompok yang duduk berkumpul berzikir. Ya, nyoe masalah duek kon berzikir ya nimbrung keunan. Ha, nyang hana berzikir ya éh keudroe keunan, nyan juga. Gobnyan seulamat, la yasyqa jalisuhum. Nyang duduk mantong hinan ndak akan celaka. Jeuet keu calon manusia bahagi, ya duduk jilée teugét keudroe teuh. Geubimbing lé Allah. Jadi hana peue-peue ya. Dak teungeut-teungeut hana peue. Harugo, maksud jih.